Trend Alert! Trend Alert! Awor habri di ocho or y meinta pa ocho or di anochi, djaluna, djaranson y djabierna, Richelle Beauty Vision ta percura pa duna abo e atencion necesario pa asina papia cu bo, siña conoce bo curpa, bo necesidad fisico y asina prescribi bo sistema pa baha peso. Beyesa. No ta importa si ta e Very Low Calorie Program, VLC, of cualkier otro plan. Richelle Beauty Vision ta traha bo plan pa bo. Abo no tin cu conta caloria, simplemente gosa di e versatilidad di productonan di Healthwise. Mezcla cu awa y cla! Facil y sabroso. Si, e prome pakete nos tin cu nos ta yam'e e VLCD cu ta cinco producto pa dia. E cliente ta totalmente ariba productonan so di Healthwise. Nos tin e di dos plan cu ta e cuatro producto cu ta e LCD, Low Calorie Diet, cu bo ta bay na un ochocientos caloria pa dia. Eynan e cliente ta come un cuminda saludabel derbey. Y nos tin e pakete tres cu ta e Exercise Challenge cu ta riba tres producto y e cliente mag come un tiki mas na cas. Esey no solamente ta pa e personanan cu por ta cu a caba cu nan dieet, cu ta nan cu ta den nan maintenance, pero tambe pa e kids. Ora cu bo ta den e 30 Day Challenge, nos como consulente nos ta spera tur e clientenan un biaha pa siman. Esey ta pa pisa, pa duna nan tips, Pa con e peso ta bahando, pa guia nan pa logra nan meta. Mi tin cu remarca nos tur trahando ki nan sa ta tin problema di sobrepeso, dus e connection cu e cliente ta hopi esencial. Ora cu bo ta den e challenge bo ta haya un biaha pa siman un body treatment y unlimited bo por train ariba e power plates. Awel, den nos 30 dia challenge nos tin e Power Vibe Studio. E Power Plate e ta un base di whole body vibration, so e ta yuda bo losing weight, baha peso, tonifica bo curpa, traha musculo, boost bo circulacion. Si e ta un machine di esaki e ta dies minuut training, ta mescos cu un ora bay gym. Di e Food Detox pa e Body Wrap cu ta contraresta flacidez, e pakete aki a proba di ta exitoso. Subi beauty-vision.net pa info over di servicio.